Assalamualaikum, bersama saya Puan Nasira binti Hamzah untuk kos CMS 5243 Workshop Management. Okey, untuk video kali ini kita akan membincangkan unit yang kelima, iaitu berkenaan dengan setup. Okay, in this chapter or in this unit we will be discuss about the management setup, work center versus resource center, and also management activities in the workshop. Okay, kita akan membincangkan apakah aktiviti-aktiviti pengurusan di dalam kita punya shop floor ataupun workshop. Okay, so what is management center? As you can see here, biasanya dekat shop floor ni, ataupun kita kata dekat kita punya workshop ataupun production floor, telah pun di set up dengan semua benda yang disebut sebagai TEM, iaitu tool, equipment, machinery, those assembly line, having the storage area, and also yang kita tak nampak is scheduling for the operation, which is yang melibatkan planning, set up dia punya control, and anything of yang melibatkan controlling system that records all the processes yang akan berlaku dalam kita punya production. Okay, that was a call as a, yang ini yang disebut sebagai management setup. Okay, saya ulang. Selain daripada tool, equipment, machinery, kita ada EGV over there, iaitu assembly line. Kita ada apa yang disebut sebagai area-area yang penting, seperti kita ada storage area dan sebagainya. And then yang kita tak nampak dari segi dia punya scheduling of operation, which come first, which come seterusnya, yang sampailah complete, and also dari segi kawalan sistem, itu semua disebut sebagai management setup. Okay, so untuk kita set up for the TEM ataupun tool, equipment, machine, setting for the TEM, biasanya TEM tu ada singkatan yang saya gunakan untuk tool, equipment, machine. Okay, we need to make sure that machine equipment are arranged for optimum workflow. Maksudnya kita kena pastikan dari segi kita kata susun atur itu perlulah mengoptimumkan semua tool, equipment, machinery yang kita ada. Itu yang pertama. Optimum ini bukanlah bermaksud maksimum, tetapi optimum ini bermaksud kita kata memastikan all the factor itu berada pada tahap yang terbaik, supaya memudahkan atau kita memberikan performance yang kita katakan very good performance, untuk setiap elemen ini collaborate well in order untuk kita mendapatkan punya output lah. Itu maksudnya optimum, kan? Jadi kita nak tengok pergerakan itu dengan arrangement yang ada tu, pergerakan kita punya proses kerja itu, proses kerja pergerakan material, pergerakan produk kita tersusun secara elok dan mendatangkan hasil yang kita kata meningkatkan productivity. Macam itu. Okay, we need to make sure that space atau kita kata ruang kerja, di antara mesin and kita punya equipment tadi berada pada keadaan yang adequate, yang mencukupi, yang enough, so that supaya kita dapat mengurangkan pergerakan. Macam gitu kan? Nak susun ni, tapi kita kena make sure that dia mengurangkan minimum conveying, dan juga meminimalkan atau kita kata meminimumkan kita kata sebarang kerugian, especially dari segi kerugian masa dan tenaga. And also, tapi pada masa yang sama, susunan atur itu perlu kita kata memastikan safety, keselamatan itu berada pada tahap yang maksimum. So macam mana pergerakan tool kita, pergerakan mesin kita, orang yang duduk dalam production floor tu, pergerakan material kita tidak akan kita kata meletakkan, merisikokan siapa saja yang berada pada kawasan tersebut. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, bagi alat-alat yang loose lah, I mean that yang tidak contoh macam mata alat yang single piece macam tu, yang kita boleh carry, yang kita boleh bawa, kan, yang portable, the word is portable. So we need to make sure that those portable tool itu
berada pada area yang telah ditetapkan. Okey, dan kita kata bukan setakat we memang allocate those particular the storage ataupun those area is untuk menempatkan those portable equipment. Why? Sebab semua memudahkan proses kita nak retrieve balik, nak ambil balik, memudahkan proses inventory, so that kita tahu apa yang rosak, apa yang dah kurang kan. Kita pergi kepada satu area yang khas ni untuk kita buat rujukan, ada tak lagi, perlu tak kita buat penambahan. Kalau portable tool tadi kita letak somewhere di mana-mana, so untuk kita track traceability tu akan jadi very low. Jadi kita tak tahu dah berapa banyak yang rosak, berapa banyak yang masih elok. Perlu tak kita buat pembelian untuk standby inventory dan sebagainya. Yang tu akan jadi masalah kan. Okey, dan seterusnya, and bukan sahaja letak dekat kawasan yang allocated area, but somehow kita kena ada proper arrangement. Okay, proper arrangement so that kita can be detected, I mean that easily detected, sama ada benda tu dah hilang ke ataupun sebagainya. Maksudnya dalam area di mana kita letak kita punya portable tools, sebab mesin susah lah nak hilang kan, mesin besar-besar kan, saya tak boleh portable macam gitu kan. Tetapi untuk tool memang satu kita kata item, tool ni memang since dia portable kan, anybody ada access untuk ambil dia yang ada dekat production kan, tak bagi nanti macam mana nak buat kerja. Jadi semua orang ada access yang terlibat yang dalam those particular area, regarding to that works, ada accessibility to the tool. Tetapi macam mana kita nak pastikan yang this particular person yang pinjam akan return it back well, dan di tempat tu pula tersusun rapi. Jadi kita ada sistem lah in order untuk memudahkan easy finding, untuk kita memudahkan untuk kita cari bila kita perlu, dan untuk kita locate bila mana, baru kita notify that oh ada benda tak return it back, macam itu. Ni yang kita kata sistem kawalan itu sangat penting di sini. Okay, kalau dalam kita punya sambungan tadi, kalau dalam kita punya pelaksanaan, biasanya kita ada recording untuk peminjaman. Kalau kita pergi library for example, yang ni off topic about technical, tapi kita pergi library, kita ada sistem yang detected that kita ada record trace balik buku tu dekat mana, siapa last pinjam. Kita ada sistem yang macam gitu. Macam tu jugalah kita should apply pada portable tool in order untuk memudahkan kita traceability to the tool yang kita kata yang keep keluar ni, because of dengan alasan untuk kita gunakan sementara kita nak buat task kita. Okay, itu yang pertama ya. Yang kedua, bukan setakat setting the tool, equipment and machine, kita juga kena pastikan setting properly. Yang ni yang management setup kan, untuk memastikan setting properly to the assembly and the production line. Okay, yang ni melibatkan NGV dia. Okay, automated guided vehicles, contohnya seperti conveyor kan, yang tu. Okay, this type of assembly line should be wisely selected depending on the type of production. So actually AGV ni banyak, mungkin sangat banyak. Okay, jadi what kind of AGV yang kita perlukan, yang tu. Jadi kena tengok lah what kind of the product ataupun jenis production yang kita laksanakan dekat kita punya production floor tersebut. Jadi itu actually mempengaruhi kepada pemilihan jenis assembly line yang perlu kita gunakan. Itu yang pertama. Yang kedua, dia kata the production line processes are closely observed. Okay, maksudnya dia akan dinilai secara rapi, okay, untuk simplify kan, untuk kita memudahkan any of processes yang complicated. Jangan pula dia tangle lagi, maksudnya dia tambah lagi, kita kata darjah kekompleksan pergerakan material tersebut. Tak boleh. Okey, bila kita dah pasang production line ni, atau kita nak pasang production line, pastikan the production line yang kita yang digunakan itu okey, akan mengurangkan unnecessary process. Maksudnya akan kita kata simplifykan those the production line, so that kita dari segi kawalan dia pun mudah, dari segi menjimatkan ruang pun je. Okey, itu yang kedua.
Okey, jadi kalau kita rasa macam ada proses yang kita boleh hapuskan, dan hapuskanlah. Okey, yang tu Yang ketiga, we need to make sure that the area, the space, the ruang, okay, yang melibatkan yang kita kena untuk pergerakan staff, untuk bahkan pekerja, untuk pergerakan material keluar masuk itu, what we call it, mencukupi. Maksudnya tak ada lah nanti terlampau sempit sehingga bila kita nak lalu dekat ruangan tersebut kita berisiko untuk berlanggar dengan AGV tersebut. Yang tu ada je accident dan insiden yang dekat berlaku di tempat kerja di mana dia melibatkan kita kata AGV ni banyak bukan setakat conveyor. Kita punya all the kenderaan-kenderaan yang berat-berat tu pun call as AGV juga, tapi dia single one lah, macam gitu kan. So pastikan bila mana kita pasang AGV tersebut ataupun assembly line tersebut, having a proper space, space yang mencukupi supaya kita as a worker ni boleh bergerak in between tanpa merisikokan kita punya keselamatan lah, kot lah. Accident dengan AGV tersebut, tertarik dalam conveyor ke dan sebagainya. Yang tu semua need to be considered well, okay, untuk pergerakan, untuk movement. Okay, yang ketiganya adalah dalam manajemen setup juga, they need to consider about the scheduling shop floor operation, okay, untuk kita merangka, okay, menjadualkan operasi di dalam shop floor ni. Okay, see the shop floor works. Kalau kita tengok kat sini, kalau yang shop floor yang besar-besar, 24 hours a day lah, 24 hours a day, 7 day, 365 for a year kan, macam gitu kan. So mostly dekat Malaysia ni kita ada dua shift lah, dua what we call it, dua method lah, which is satu is 3 shift, satu lagi adalah 2 shift. Okay, ada yang macam ada 3, ada 2 shift lah. Okay, so jadi scheduling tu merupakan satu benda yang sangat penting lah, is a vital lah, okay, in order untuk kita memastikan yang production berjalan dengan, kita kata, berjalan dengan tersusun. Okay, yang tersusun. The scheduling of operation include, okay, bukan setakat scheduling untuk apa kata people je ataupun pekerja je. Okay, ia juga melibatkan scheduling, penjadualan bagi kalau tengok ni machinery dia. Contoh, single parallel machine, job scheduling that requires to schedule the job as per their level of urgency, excluding for workers. Okay, workers and mungkin saya terlindung kat situ kan, nanti saya check for you. Okay, so maksudnya and material, if I'm not mistaken, okay, schedule for workers and material, if I'm not mistaken. Okay, so we need to make sure that kadang-kadang ada yang kerja tu dah datang dulu tapi tidak ada urgency, macam gitu kan. Ada permintaan yang tidak ada urgency, ada permintaan yang termasuk dalam classified as urgency, urgent work. Yang tu memang kita kena kejar dulu, ligan dululah. So maksudnya bagaimana kita nak tukar production dekat kita punya shop floor? Adakah perlu meninggalkan yang kerja dulu tu? Biasanya kita tak tinggalkan terus, kita buat, tapi kita lower down dia punya kita kata saturate dia, I mean that production dia. Maksudnya kita kurangkan number dia. Dia keep di jalan, cuma kurangkan number dia because of kita nak memberi penumpuan kepada second part yang kedua ni yang lebih penting because ada agency tu. Macam gitulah. Okay, okay. Contoh macam sekarang ni, kalau kita kata pengeluaran face mask for example, yang ini dah jadi satu benda yang sangat item yang sangat mendapat permintaan yang tinggi all over the country because of the usage. Sampai satu tahap kita pernah merasakan, I mean that, berada pada situasi di mana harga face mask tinggi melambung hanya disebabkan oleh permintaan tinggi tetapi gagal menghasilkan those face mask disebabkan oleh kuarantin dan sebagainya kan. Jadi awak bayangkan satu kotak face mask boleh berharga RM70, and some sort of ada yang lebih tinggi.
Okay, sebab masa tu keperluan satu dunia sangat kritikal. Tapi macam saya kata tadi, pengeluar-pengeluar gagal untuk mensupplykan atau kita kata membekalkan due to the COVID-19. Itu antara kita nampak lah. Kalau kata macam sekarang ni still COVID-19 masih berjalan, tetapi permintaan face mask keep tinggi juga, tetapi kita dah boleh manage ataupun kita supplier dah boleh manage dari segi pengeluaran, because they have the kita was category as essential. They keep boleh process those face mask, and jadi kita boleh kawal dari segi harga penjualan dia. Itu, this is how about the scheduling lah. Okay, scheduling. Okay, and next is the setup for the storage area. Okay, so untuk setting for the storage area, we need to make sure that storage area ni bukan sekadar untuk produk, tetapi storage area for the raw material, storage area for the intermediate material, and storage for the inventory. Inventory maksudnya produk yang kita dah siap lah, dah stock lah. And the storage for inventory should be well organized and well documented, so that kita boleh detected secara recorded apa yang ada, apa yang dah berkurang, apa yang masih kekal banyak, macam gitu. And well organized bermaksud which come first, which come second, which come last sekali. Okay, yang masuk awal tak boleh keluar paling dalam. Biasanya kita yang masuk awal akan tertinggal kat dalam kan, yang masuk komponen kat depan ni kita akan senang, easy access. Jadi kita akan tendensi untuk ambil depan, tak boleh. Okay, yang masuk awal ni bila nak masuk seterusnya, kita kena make sure that yang kalau kita ada permintaan, yang masuk awal ni akan keluar dulu, so that yang depan ni what we call it, taklah nanti yang belakang ni akan tertinggal, kita kata lama dekat dalam. Itu pun antara reason lah, kalau sebab tu kita kata well organized and well documented. Okay, and then the material of the same type should be grouped together. Okay, maksudnya kalau dia daripada kategori yang sama, kita letakkan bersekali. Tak payah kategori yang sama ada beberapa area. Jadi kita tak tahu sebenarnya berapa banyak what we call it, bilangan yang kata yang sebenar-benarnya bagi material yang sama ataupun kita kata jenis yang sama. And the material required for the same task, required for the same process of task should be placed together. Okay, ni yang what we call it, apa yang maksudnya, kita dah tahu dah proses ni memerlukan barangan item 1, 2, 3, 4, 5. Jadi yang 1, 2, 3, 4, 5 ni perlu diletakkan bersekali. Bukanlah dalam lump sum macam itu, tak. Okay, tapi dalam kawasan kompartmen yang berdekatan, so that easy access lah. Ini bayangkan bila kita susun, okay, contoh bowl net. Okay, simple saja. Bowl and net. Bowl tak boleh duduk sendiri, tak boleh single, net tak boleh single. Tapi bila kita susun, bowl kat depan, net tu dekat belakang sana. Jadi bila kita nak ambil tu dah jadi macam ambil masa yang kita kata yang lama, in order untuk cari pula kat belakang sana yang net yang tertinggal kat sana. How come dia jadi macam gitu kan? Jadi kalau bowl and net dah tahu dah, bowl and net ni kerjanya bersama. Jadi kita make sure that duduklah dekat-dekat, pastikan benda tu berada di dekat-dekat, sebelah-sebelah aja, senang, easy access. Macam tu. And the ready product, biasanya yang ni apa maksud dia, yang dia nak keluar, macam saya kata tadi, yang siap dahulu dan dia ready nak keluar, depankan. Jangan letak dekat cara kita susun dekat dalam storage tu, jangan letak di belakang-belakang sana. Wah, benda tu dah nak keluar dah, ready dah. Maksudnya dah tahu dah, okay, yang ni untuk production yang akan berlaku jaki akan digunakan dalam production floor. So make sure that benda ni dah dibawa ke depan siap-siap, macam gitulah. Okay, so itu dari segi kita kata management setup. Now we go for the apa yang dimaksudkan dengan work center and resource center. Okay, kalau cakap tentang work center ni, work center proses kerja sedang berlaku, aktiviti pembuatan sedang berlaku, di mana pekerja-pekerja sedang menjalankan aktiviti yang berkaitan dengan pembuatan penghasilan produk dan sebagainya. Contoh macam car production line kan, macam gitulah, assembly dan sebagainya. So they having the skill worker over there. Maksudnya pekerja-pekerja yang kita kata berkemahiran. Kita ada equipment over there, kita ada raw material over there, kita ada work area yang
yang kita kata related to it, yang bersesuaian bagi setiap proses yang dilaksanakan itu. And then kemudiannya banyak pelbagai kerja dilaksanakan sama ada single task ataupun pemprosesan lah. Okay, dekat situ itu I call this as a work center. Apa pula resource center? Resource center ni information. Kalau kita cakap resource center, di situlah terletaknya segala information berkaitan dengan bisnes, berkaitan dengan flagship produk, berkaitan dengan produk-produk lain, brand, activities of the management, kat situlah. So kalau kita nak tengok okay, apa kita kata program-program kebajikan yang dilaksanakan oleh Kilang. Kalau program-program yang berkaitan dengan production tu biasanya technically memang banyak lah dia bercerita lah produk dia buat produk apa dia punya, siapa dia punya client, apa kejayaan dia kan. Tapi at the same time juga kadang-kadang bukan kadang-kadang lah, most of the company ni dia akan ada bahagian kita kata bahagian di mana dia melaksanakan kerja-kerja berkaitan dengan kebajikan, apa aktiviti yang kita nampak which is the support dia punya staff dari segi welfare-nya, mungkin sumbangan sempena hari raya, kalau kat Malaysia hari raya lah kan. Lepas tu bonus yang diberikan, dinner, dan kita ada aktiviti-aktiviti untuk meningkatkan kita punya kita kata what we call it, kita kata kerjasama among the staff. So kita ada training untuk itu, yang tu semualah atau aktiviti-aktiviti yang lain tu lah. Okay, selain daripada aktiviti-aktiviti yang melibatkan daripada production. Okay, and then kemudiannya you can see from the resource center, biasanya resource center banyak menggunakan komputer lah Okay, dia ada collection of online product catalogs, instruction manual, okay, user guides and detail of a product dealer. Siapa dia punya pembekal-pembekalnya. Semua itu sebenarnya lagi open, kita ni lagi what we call it lagi maksudnya semakin semakin apa, dia tak adalah dia cerita bagaimana pemprosesan dia dilaksanakan, tak sampai tahap macam tu. Tapi dari segi kerjasama dia dengan siapa supplier dia, siapa dia punya klien, semua itu actually memberikan implikasi yang positif ya, memberikan kalau kita dia bekerja contoh kan, dia bekerja dengan syarikat besar lah. So, kita rasa macam kalau orang nak kita kata nak doing business kan, dah start propose doing business dengan dia orang, yang tu semua memberikan implikasi positif kepada syarikat berkenaan. And also biasanya setiap company ni dia ada dia punya kita kata bulletin dia lah. So they also publish news and white papers, semua kita kata R&D semua okay, akan orang kata diletakkan di dalam dia punya resource center lah. Okay. Okay, so apakah aktiviti yang dilaksanakan dekat dalam production? Okay, aktiviti-aktiviti pengurusan yang dilaksanakan dekat production floor ni. Okay, yang ni mungkin ada yang dah perasan, ada yang mungkin macam tak terfikir pun kan. Tapi benda tu lah yang disebut sebagai management activity. Yang first thing first adalah daily team meetings. Daily team meeting ni sebenarnya daily team meeting ni tak banyak, tak lama pun. Okay, kalau melibatkan satu section tu, sometimes dia punya meeting tu kan berdiri je. Okay, berdiri je. Tetapi kalau yang top management tu biasanya dia ada proper meeting lah dalam bilik meeting yang khas semua. Okay, biasanya kalau daily meeting ni yang melibatkan section-section ni, macam dia dengar kita kata input dan juga apa kita kata laporan terkini daripada pihak pengurusan lah, yang tu. Itu yang pertama. And then dia actually lebih kepada setting target lah for today. Macam gitu, setting target for today macam gitu kan. And then kemudiannya directly manage all the resources. Jadi resources at hand, maksudnya berlakunya proses-proses bagaimana kita nak menguruskan sumber-sumber yang ada. Okay, macam hari ni kita target in order untuk menghasilkan contoh kan 1000 pieces part kan. So macam mana kita nak hasilkan tu 1000 pieces part, macam itulah. Okay, so yang itu yang berlaku aktiviti sehari-harian kan. Game bawa. Okay, untuk game bawa ni ia dilaksanakan oleh pihak pengurusan yang biasanya from the highest ranking person lah, the highest, ataupun from the top management lah. So biasanya managers akan buat kita kata monitoring
dia working je working on the shop floor, in the production floor, and then kemudiannya untuk dia melihat sejauh mana perjalanan dekat kita punya production floor ni kan. Okey, walaupun okey kalau kita sebenarnya kan Gemba walk ni nama ni lah, dia panggil method lah, atau kita kata analogi yang dikeluarkan oleh Japanese lah kan. Gemba walk ni sebenarnya kalau kata pengurus ataupun kita kata manager ini dia kata tak ada masa, tapi sebenarnya kalau dia betul-betul faham kepada kita kata principle of management, actually the Gemba walk tu sebenarnya memberikan impact yang besar kepada workers ke bawahan. Kenapa saya kata begitu? Okey, macam gini. Bila mana kita akan nampak dua ni dalam dua keadaan lah. Okey, satu kita rasa macam ya Allah, jalan pula, kita pun rasa takut lah. Kita rasa macam takutnya manager round kita tengok kita buat kerja kan, kita rasa macam kita. Tapi masa kita buat Gemba walk ni, dia ada syarat tau. Dia bukanlah orang kata buat Gemba walk ni kita marah-marah. Kalau you buat Gemba walk awak marah-marah, awak akan torture dia punya staff lah macam itu. Jadi kita tak boleh buat Gemba walk ni hanya untuk kita mencari silap staff, no. Lebih kepada Gemba walk ni untuk kita increase the moral of the workers, at the same time juga safety. Okay, untuk kita increase kita kata dia maksimumkan safety of the workers. And then okay, bila ada Gemba walk, and then sometimes dia akan tanya macam gini, sihat sikit ke soalan dia. Lalu okay, kita pun morning boss, dia cerita, are you okay today? Bila kena macam kita begitu, okay boss, okay good simple je, cakap cerita je. Okay, kalau tak pun bila lalu you senyum. Okay, yang itu pun akan meningkatkan moral staff bawahan, sebab dia rasa macam management care. Simple, tapi itu yang berlaku. Okay, itu yang berlaku sebenarnya dalam kita punya dalam kita punya production floor. Okay, sebenarnya kita apply benda yang sama je dekat home pun, dekat rumah pun. Bila you ada you punya parents ataupun anybody yang atas you, yang kita kata monitorkan you, and then dia kadang-kadang tanya simple je, so kelas PDP Arab kita hari ni, kita kata okay kan, okay je kita kata cerita kan. Tapi actually kan benda tu sebenarnya secara tak langsung memberikan impact kepada kita. So kita rasa macam mak ambil tahulah, macam gitu. Ataupun parents kita ambil tahulah, dia ambil tahulah, macam gitulah. Okay, so this one is kita kata turn into the moral support lah, okay, to their workers. Okay, and also they can see lah apa sebenarnya berlaku kat bawah ni. Dia boleh hidu lah, I mean that boleh kesal lah sebarang kita kata permasalahan yang ada dekat shop floor production. Okay, itu yang sepatutnya manager buat kan. Okay, and practical problem solving and taking corrective action on faulty machine. Okay, untuk daily activity, bila kita ada mesin yang rosak, cepat kita akan solvekan. Kita akan panggil maintenance team untuk kita bagi mesin tu immediately, so that dia boleh kita come back earlier, so that kita tak mengurangkan atau kita kata untuk kita meningkatkan kembali kita punya productivity. And hari-hari kita akan buat housekeeping for cleanliness and order lines. Okay, cleanliness untuk kebersihan, order line untuk kita pastikan semua dalam keadaan tersusun, teratur gitu. Okay, itu dari segi housekeeping. Okay, itu dari segi aktiviti harian. Bagaimana pula dengan aktiviti untuk kita untuk manajemen ini keep bertahan dalam industri? Okay, kita sebut sebagai continuum, atau continuum tu dalam Japanese sebut sebagai kaizen. Okay, kaizen activity. Okay, yang ini memang difikirkan oleh top management je. Okay, yang ini tadi dalam aktiviti ni tadi daripada semua peringkat terlibat ni. Okay, kalau continuous ni adalah kita kata tindakan daripada mostly adalah top management lah. Okay, top management.
Okay, so apa yang top management untuk continuous atau kita kata continual activities ni, satu dia kena addressing current problem. Maksudnya dia kena faham apa masalah semasa yang dialami di dalam kita punya production ni. Okay, dan kemudiannya bila dia realise problem yang sekarang, problem semasa, dia boleh predict apa permasalahan yang akan timbul in future, anticipating any future problem, okay, yang berkaitan dengan kita punya processor, berkaitan dengan activity, berkaitan dengan method, workers and machine. So dia kena nampak, dia kena view dengan lebih kita kata besar benda tu. Okay, itu yang pertama. And then yang keduanya adalah tu je lagi, satu adalah dia addressing current problem dan juga predict future problem. Okay, yang keduanya mengambil kita kata preventive measure atau kita kata langkah-langkah preventif, langkah-langkah untuk kita prevent atau kita kata mengelakkan benda tu daripada berlaku. Okay, on the potential upcoming problem. Dia tak jadi lagi problem tu, tapi kita tahu sudah kalau kita biarkan, contoh kita dah tahu dah motor tu dah lama, okay, dah lama, dah nak sampai dah dia punya jangka hayat dia. Jadi adakah kita nak tunggu sampai dia rosak baru kita nak baiki, ataupun you nak baiki siap-siap? Macam tu je. Kadang-kadang dia macam gitu. Okay, bila kita nampak asyik-asyik dia memberikan permasalahan yang sama, kita tahu dah, okay, those particular machine need to be replaced. Contohnya macam itu kan. Kalau tak nanti masalah besar, production separuh kena tutup. Contoh, okay, itu contoh lah. Okay, bila dia dah boleh predict, dia dah boleh buat dia punya calculation berapa banyak dia kena spend untuk mengatasi this particular problem kan. Jadi instead of dia tunggu benda tu rosak sehingga menjejaskan part-part lain, adalah lebih baik dia buat replacement, sama ada dia upgrading ataupun dia tukar baru, ataupun mungkin dia kita kata recondition balik machine tersebut in order untuk dia losing dari segi time and safety. Okay, takut nanti bila kalau dia rosak nanti dia melibatkan safety issue, ataupun kalau dia rosak dia breakdown tiba-tiba, kita tak bersedia untuk dia breakdown. Itu maksud dia lah. Okay, yang ketiganya adalah continually updating self. Updating self ni on the knowledge about the machine, tools and technique. Dia kena tengok lah perkembangan semasa. Okay, contohnya sekarang kita ada IF 4.0, perlu tak dia start membawa the idea of IF 4.0 di dalam dia punya management, sebab sooner tekanan daripada kita kata competitiveness luar sana, mungkin dia start dia kena those company kena kita kata step changing to the new new technology, for example, macam gitu. Jadi macam mana, apa dia plan dia? Okay, adakah nak buat keseluruhan ataupun kita targeted area dulu? Biasanya kita akan buat targeted area lah. Okay, sebelum tu kita akan ada team dia. Untuk team ni mahir dan kita kata boleh membawa kepada perubahan the new technology tersebut lah. And then notify and discuss with the higher management about any major change in required on the top floor. Kalau dari segi management dia awak, dia ada middle, dia ada top management. Itu dari segi kita bawah sekali lah. Kalau biasa worker biasa dia pelaksana dia bawah sekali, tengah tu ada middle management, atas sekali kita ada top management. Jadi yang middle management ni biasanya orang tengah di antara production floor dan juga top management. Jadi just middle management ni patut is a compulsory untuk diorang liaise atau kita kata what we call it, sentiasa keep update dekat pihak pengurusan apa major isu dekat kita kata dekat production dan apa keperluan perubahan tersebut, macam gitu. Okay, and then yang terakhir untuk continue lah untuk okay, yang ni sebenarnya besar tau, tapi yang ni datang daripada sini. Okay, continual activities ni dia akan fikir kepada vision, mission untuk the surviving yang ni. Tetapi actually from ini datangnya daripada sini. Okay, datangnya daripada sini. Okay, datang daripada daily activity juga. Okay, and then kemudiannya management kena keep liaison dengan workers, dengan pekerja, dengan subordinate and supplier. Dia kena keep make sure that adanya hubungan yang baik, yang berkepentingan
yang memberikan impact positif kepada management and also productivity dekat production floor. Okay, so till here we will meet in the next video, in the next topic. Okay, so see you soon. Bye. Thank you.